Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, pơđŏk hrơi pă, hrơi Khua tal 17 amăng thun đăo. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô tui Matthêô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Matthêô črăn 13, mă mơ̆ng glông 47 truh pơ 53. Adih čar pơtao adai kar hơñual arăng tăng ƀơi ia rơsĭ. Mă djŏp mơta akan lơm bă laih arăng hua pơhăng adô̆ ƀơi anŭn, ruah akan hiam, jik amăng tơpai, adum akan sat, lơm pơ rơngiao. Tui anŭn mơ̆n, lơm đŭt thun blan, khul yang hiam truh hăng kơplah ƀing sat mơ̆ng ƀing pô tơpă. Laih anŭn lơm ƀing asat amăng apui, ƀơi anih arăng amra čŏk hia kĕ tơgơi. Agih hluh mơ̆ adum tơlơi anŭn? Gơñu laĭ: Hluh mơ̆n. Yêsu laĭ dơ̆ng: Yua anŭn dum čô anai, lơm ñu amra tong ten adum tơlơi aboh tơhnal kơ dêh čar pơtao adai, jing akar pô sang mă mơ̆ng anih kông ngăn ñu, tôm gơnam phrâo, tôm gơnam đưm hăng jing. Lơm Yêsu pơhiăp laih abih adum tơlơi pơhmutu anŭn, ñu lui anih anŭn. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Kah lĕ sĭt mơ̆n, kah lĕ mơ̆ laih, kah lĕ ñu hua hñual nao ƀăng ia rơsĭ mă akan djŏp mơta. Samơ̆ ñu ba ƀăng kơdư, ñu ruah akan nao sat ñu dlăm pơ rơngiao, nao akan hiam ñu dlăm ƀăng tơpai. Samơ̆ tơlơi đaŏ ta hrup anŭn mơ̆n. Samơ̆ ñu ruah laih, Ơi Adai ruah laih ta đaŏ kơ Yêsu Khua. Samơ̆ ta ngă tui gưt ôh kơ Yêsu Khua. Ta hưp ham kơ ngă bruă ƀăng mơkŏn, ta lui hĭ Khua, ta ƀu čơkă ôh. Samơ̆ ta pơñŭ laih jing ană Ơi Adai laih. Samơ̆ ta hưp ham kơ ngă bruă lui hĭ abih. Ta ƀu či nao jơnum ôh, ta ƀu či nao čơkă ôh drơi dra. Samơ̆ ƀơi hrơi tui jơnuč dih ñu ruah ta hăng tơlơi hiam hrup hăng ruah akan anai mơ̆n. Tơ hrơi tui jơnuč anŭn, kah lĕ arăng hơbă anăp kơ ta ƀăng apui kơtir, ta hia kĕ tơgơi, ta anŭn ta huĭ pơmă, ơ amai adơi, ơ adơi ayŏng, ta huĭ pơmă. Samơ̆ ta ngă bruă pơmơkŏn, ta hơdơr kơ Yêsu. Djŏp anih Yêsu dŏ soh, samơ̆ ta kơnang kơ Yêsu Khua, ta dŏ ƀăng anăp. Tơdah ta ƀu đaŏ gưt ôh Khua Yang, ta ƀu nao rĭm, ta ƀu hơdơr kơ Yêsu, sĭt yơh ñu lui hĭ ta, ñu thâo krăn ta, ta ƀu ƀuh dŏ ôh tơm dêh čar pơtao. Anŭn yơh ñu ruah hĭ akan sat, akan hiam ñu dlăm ƀăng tơpai, akan sat ñu dlăm ƀơi rơngiao. Samơ̆ rơkâo mơ̆ng Yêsu Khua djru mơ̆n kơ kâo, brơi kâo hmư̆ tơlơi pơhiăp nanao, brơi kâo gir. Kah lĕ mă bruă kơ Ơi Adai. Bơni kơ ƀing Yêsu Khua, bơni kơ ƀing ta. Amen.